Алы хуызтӕ ӕмӕ музыкӕйы зӕлтимӕ иумӕ Дзӕуджыхъӕуы Сӕрибардзинады фӕзы фарон фӕзынд фонтан. Боныгон дзы уыд сывӕллӕттӕн хъазынӕн фӕзуат, изӕрыгон та цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ кастысты музыкалон равдыстмӕ. Фӕлӕ адӕмы цӕст бирӕ нӕ рӕвдыдта. Хъыгагӕн, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дыууӕ хатты баййӕфта. Ныртӕккӕ объект нӕ кусы, гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрбынат кӕндзӕн ӕндӕр ран. Цы хъуыды кӕнынц, уый фӕдыл бынӕттон цӕрджытӕ. Сӕрибары фӕз горӕты цӕрджытӕ хонынц Дзӕуджыхъӕуы фидауц. Ам изӕрыгӕтты сӕ фӕллад фӕуадзынц сӕдӕгай адӕм. Фарон сентябры фӕзуаты бӕстыастӕу фӕзынд ног, аив фонтан. Музыкалон объект цӕхӕртӕ калдта алыхуызон ахорӕнтӕй. Я думала, что я попала куда-то в Европу, так было классно. Афтӕ мӕм каст, цыма Европӕйы дӕн, уырнгӕ дӕр мӕ нӕ кодта, Дзӕуджыхъӕуы дӕн, уый. Сывӕллӕттимӕ-иу арӕх ӕрбацыдтӕн ардӕм. Уыдонӕн дӕр-иу сӕ цинӕн кӕрон нал уыди. Рухсдалынгты доны цыхцырджытыл цин кодтой республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ. Боныгон ардӕм цыдысты ӕгас бинонтӕй. Ӕнтӕф бонты объект хаста уӕлдай удӕнцой. Ӕрмӕст зӕрдӕ хсайы сывӕллӕтты ӕдасдзинадмӕ. Трамвай цӕуы йӕ тӕккӕ рӕзты. Цалдӕр хатты дзы уӕззау хӕдтулгӕ дӕр ныххауд. Аппаратон ӕмбырды уынаффӕ рахастой фонтанӕн ӕндӕр бынат ссарын. Фонтан на площади. Определитесь, объявите, можно интернет, голосование, где его, куда его перенести. Вот фонтан, который у нас на площади Свободы. Мне эту историю докладывали, что там машина провалилась, там еще что-то и так далее. Тем более он сейчас не в не включенном состоянии. Подумайте, значит, надо спросить у людей, может его поставить или перенести туда, где, ну, люди отдыхают, рядом с парками каким-нибудь, где-нибудь в парке и так далее. Уӕвгӕ цӕрджытӕ дӕр ацы фарстайыл иузӕрдион не сты, цы хъуыды кӕнынц, уымӕй сӕ афарстам. Я считаю, что фонтан здесь очень хорошо смотрится, люди к нему привыкли, мы его долго ждали, и, по-моему, прекрасное место для фонтана. В принципе, можно в другую часть парка перенести, тоже будет нормально. Ну, я считаю, что его место все-таки здесь. Меры безопасности, ну, надо, конечно, все логично продумывать, чтобы, может быть, как-то немножечко окантовать, а может быть и не надо, надо просто людям думать, которые за рулем, что это все-таки место общественное, причем площадь городская самое главное. Я думаю, в центральный парк перенести. Почему? Потому что и транспортная развязка, людям легко добираться, все равно люди гуляют и сразу могут идти купаться. Мне нравится, что он находится здесь, потому что вечером, когда человек гуляет, приятно смотреть на это. Но если уж переносить, то я думаю, что в парке тоже будет хорошо. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы зӕгъынц, ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ дӕр фыццаджыдӕр адӕмы удӕнцойӕн кӕй аразынц, уый. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕн дӕр хъуамӕ фадат уа уавӕрыл сахадын. Было принято решение предложить владикавказцам самим. Ахӕм уынаффӕ рахастам, цӕмӕй цӕрджытӕ фонтаны ног бынат сӕхӕдӕг равзарой. Администрацийы сайты уыдзӕн сӕрмагонд фарс. Уым алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн зӕгъын йӕ хъуыды. Хъӕлӕс кӕныны рӕстӕджы тыххӕй хъусынгӕнинаг ратдзыстӕм социалон хызӕгтӕ ӕмӕ регионалон дзыллон информацион фӕрӕзты. Афтӕмӕй фонтан йӕ ног бынат ссардзӕн. Ирхӕфсӕн объекты хицау фонтан ӕндӕр ранмӕ ахӕссыны хӕрдзтӕ иууылдӕр исы йӕхимӕ. Уый фӕстӕ фонтан уыдзӕн горӕты бӕрны. Дзӕдзойты Фатимӕ, Брытъиаты Феликс, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ.